الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب وأبد الأبدين ودهر الداهر. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Di langit kelima bertemu dengan Nabi Allah Harun yang mempunyai separuh janggut putih bahagian atas dan separuh lagi hitam bahagian bawah. Ia saudara tua Nabi Allah Musa yang digelar dengan Muhammad. Nah, kemudian sambungan kita Mi'raj, yaitu ada 10 persinggahan. Ini persinggahan nang kelima. Nah, berarti ada 5 persinggahan lagi tah. Tuntong Mi'raj tah. Persinggahan nang kelima Rasulullah berdapat lawan Nabi Harun. Nabi Harun ini ciri-ciri sidin oleh karena di surga tah. Mempunyai separuh janggut putih bahagian atas. Jadi janggut sidin tuh bahagian atas tuh maksudnya bahagian yang tuju ke dagu tah. Itu putih. Nah, kemudian separuhnya lagi berarti bagian ke bawah, berarti bagian yang tuju ke dada. Jadi istilahnya janggut tuh bagi dua. Bagian yang tuju ke dagu putih. Kenapa jadi putih? Nah, selagi akan datang ke nata. Kenapa bisa merah ya lah. Adapun bagian yang di bawah itu hirang atau hitam tadi. Jadi kenapa jadi separuh putih separuh hirang janggut Nabi Harun? Nih Nabi berdapat nih. Jadi Nabi Nabi Harun tuh bisa janggut separuh putih separuh hirang. Waktu Isra Mi'raj Nabi berdapat. Alasannya napa? Karena kisahnya janggut sidin tuh bakas dikacak oleh Nabi Musa. Ada gampangan kekerasan kacakan Nabi Musa tah. Iya nang dikacak Nabi Musa tuh putih. Nang hirang tuh Bang, hirang tuh kada teumpat tak kacak. Ya nang hirang aja masih. Di dalam Al-Qur'an ada tuh ayatnya walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Ada tuh ayatnya walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Manakala kembali Nabi Musa. Kembali apa? Kembali munajat dari gunung Tursina. Jadi Nabi Musa tuh bermunajat 40 hari. Kalau ada salah 40 hari juga Nah, bermunajat tuh ke gunung Tursina. Nya asalnya 30. Sekalinya di masa 30 itu Nabi Musa bersiwak. Ya nang jer Tuhan tambah pulang 10 jadi 40. Ini satu pembelajaran pulang bagi kita. Artinya apa? Angka 40 itu luar biasa. Rasulullah jadi nabi di angka 40. Artinya 40 tahun tuh Nabi Rasulullah jadi nabi tah. Apa? Nabi Muhammad jadi rasul gitu nah. Kemudian pulang apabila berkumpul urang nang 40 maka diisi itu seikong wali. Ini kayak tempat sini nah 40-an kalau orangnya nih lah. Berarti seikong wali berarti tak. Siapakah walinya? Wallahu alam. Jangan mengaku ya Allah. Aku walinya jangan. Kada boleh mengaku. Jadi intinya orang 40 itu di situ ada wali. Bila berdoa wali tadi amin ya wali kabulam doa kita. Angka 40. Bahkan Nabi Musa bermunajat 40 hari. Nah, kayak itu juga artinya kita mengamalkan sesuatu hendaklah 40 hari toh jangan bepagatan.
Istiqomah kan apa amalan apakah sampai 40 hari ujar guru ulun bahari ada toh kena asar daripada amalan tadi, ada toh kena efek daripada amalan tadi. Entah waqiahnya kah? Nah itu entah waqiahnya kita amalkan 40 hari insyaallah ada toh kena tanang kita dapatkan rahasianya. Entah membaca dalailnya kah, tapi kita ini terkadang karena kenapa kada efek, karena 30 hari atau 20 hari ada kada terbaca. Bila kada terbaca tabulik pulang, mulai hari pertama pulang dah. Baca yasinnya kah, makanya kan ada orang bahari itu yasin 40 kali jer. Itu membaca yasin 40 kali, angka 40 juga yang luar biasa. Bahkan jer bilanya kita usia 40. Ini rahasia 40 dulu adalah bila kita umur 40 model kayak pohon apa ngarannya toh, pohon kelapa, pohon nyur nang tunduk ke laut kesanya kayak itu. Artinya kada lawas labah ke laut tak. Maksudnya kayak itu. Bilanya usia 40 sudah bila gawian maksiat itu sampai ke mati maksiat. Tapi bilanya gawian ibadah umur 40 itu sampai ke mati ibadah pulang. Nah mudahan kita nelah artinya ketika umur sudah 40 maka gawian kita beribadah, gawian kita hadir majelis taklim, insyaallah pun matinya pun kita dalam keadaan menuntut ilmu juga, dalam keadaan beribadah juga. Itu. Jadi umur 40 ini nang mana gawian kada senonoh bahasa kitanya tah, banting setir sudah. Itu banting setir sudah kan apa penentuan. Bilanya di umur 40 gawian masih maksiat itu sampai ke mati karena maksiat aja tak. Walamma raja'a Musa ila qaumih, manakala kembali Nabi Musa ila qaumihi kepada kaum sidin. Ghadbana asifa. Ghadbana asifa itu aja kita bersangatan marah. Marah benar Nabi Musa. Kenapa? Ya kayak ini kisahnya. Nabi Musa itu sebelum ke Tursina bepadah lawan Nabi Harun. Oh, dang sana gantiakanlah aku ke Tursina. Nah gantiakan. Nah supaya jangan kosong dah. Nih umat nih supaya jangan kosong. Jadi Nabi Harun nang disuruh menggantiakan. Sakalinya pian umbah bulik daripada Tursina. Ghadbana tuh bersangatan marah, asifan tuh pulang bersangatan sedih. Kenapa? Karena terlihat umat ini menyembah anak sapi. Menyembah anak sapi. Iya nang Nabi Musa tuh pian langsung mencari Harun. Mana Harun? Nah itu kisahnya tak. Tapi tadi marahnya tadi karena Allah. Lah marahnya tadi karena Allah. Nah ini pelajarannya pulang apa pelajaran? Apabila kuitan guru sarek ini kan anakan ya lah. Apabila ada kuitan sarek atau guru kah sarek itu yakinakan. Napa nang kita yakinakan bahwa marahnya itu karena Allah. Itu tah marahnya karena Allah. Bukan marah karena hawa nafsu kada. Insyaallah bilanya guru sarek, bilanya kuitan sarek, bahkan Rasulullah pun kan pernah juga ada godok juga sih dah. Ada sarek juga tah di dalam kitab Bukhari itu kan ada tentang sidin itu sarek kayak itu tah. Tapi sareknya itu karena Allah. Nah itu yakinakan, oh abahku ini, oh mamaku ini, oh guruku ini sareknya karena Allah. Dan sareknya kuitan bukan benci, tapi sareknya kuitan itu adalah tanda sayang. Pulang gak itu tah? Amun sareknya kawan dah sebuju-buju sarek. Tapi mun sareknya kuitan itu tanda sayang. Bahkan kan di dalam kitab marah karena Allah, sayang karena Allah itu termasuk cabang iman. Artinya menunjukkan seseorang itu beriman kepada Allah. Di antara cabangnya adalah marah karena Allah, sarek karena Allah. Nabi pernah pian. Ini kisah sayang karena Allah nih lah, bukan sayang karena nafsu ada. Nabi pernah subuh Senin tadi akhir-akhir Nabi meninggal dunia.
Jadi di akhir di subuh Senin Nabi itu meninggal kalau kada salah duha akbar ya. Ya sekitar jam 10, sekitar jam 11-an Nabi meninggal dunia tak. Nah, jadi subuh Senin itu Nabi membuka tirai rumah Aisyah nih yang asalnya kubur yang kubur Nabi tah. Itu asalnya rumah Siti Aisyah. Jadi lawang rumah Nabi itu ada nang tuju ke masjid, lawang ada nang tuju ke jalan. Jadi model anu dua lawang rumah Siti Aisyah itu dua, ada nang tuju ke masjid, ada nang tuju ke jalan raya kayak itu tah. Nah, di situ Nabi membuka tirai. Oh, ya Nabi, alhamdulillah. Artinya masjidku beisi aja. Itu tuh subuh Senin tak? Nang Nabi hari Senin itu meninggal. Subuhnya Nabi sawatna membuka jendela, membuka tirai. Ya Nabi, alhamdulillah, sahabatku maisi aja lawan masjid. Sekalipun ku kadeda, insya Allah ku yakin aja masjid beisi aja. Nah, kayak itu tak? Belajaran sahabat, beramalan sahabat. Ya gembira Nabi, himung Nabi, sayang Nabi. Ya sayangnya karena Allah. Nah, ini kita berdoa artinya mudahan kita ini termasuk orang yang dibanggakan Rasulullah nih, dihimungi Nabi Muhammad. Kenapa? Karena gawian kita ini biar sampai ke Nabi Muhammad. Kullu a'mali ummatin u'ridat li nabihim. Seberataan amal umat itu ditampaykan lawan Nabi. Jadi amalan kita pada malam hari ini nih, pengajian kita pada malam hari ini nih, itu ditampaykan di kubur Nabi Muhammad. Nah, Nabi Muhammad ini umat pian beramal beribadah ya nang gembira Nabi. Nah, jadi kayak apa caranya supaya gawian kita ini menggembirakan Rasulullah? Kayak caranya gawian kita ini menghimungi Rasulullah. Jangan sampai gawian kita mengolah supan Nabi Muhammad. Nah, itu dulu tekad di dalam hati kita tah. Kenapa? Karena Nabi itu sayang lawan kita. Itu. Kemudian lawan juga kita lihat kan, apalagi nih dunia medsos nih lah. Ada terkadang guru ini nah kada himung lawan guru seikung. Guru nang ini sarek marah lawan guru seikung. Kita nang sebagai murid maka sama-sama guru kita terkadang nang ini guru kita kayak itu kan, atau guru lain. Intinya guru ini kada senang lawan guru ini. Nah, itu kita jangan ekterot. Bahasa guru tuh bahari jasidin, bilanya ulin bakalahi galam jangan umpat. Nah, itu tuh bahasa sidin dah. Nya ulin guru tuh kan ulin kuat, itu nah galam tuh jangan umpat kalau pena rapuh. Murid jangan umpat kayak itu kan. Nah, jadi jangan eterot. Kenapa? Karena barangkali guru ini sarek lawan guru seikong, barangkali sareknya marahnya karena Allah barangkali. Nah, jadi jangan eterot. Napa aja guru itu sarek lawan guru nang itu aja. Guru napa itu? Jangan eterot. Kenapa? Barangkali sidin marahnya karena Allah. Kayak itu. Jadi kuitan guru sarek tuh wajar. Kenapa? Karena yang paling sayang lawan kita tuh kuitan. Nah, itu tah. Nang paling banyak jasa lawan kita adalah kuitan guru. Jadi wajar aja kuitan tuh sarek. Dangarakan aja kayak itu tah. Jangan dilawan-lawan, jangan diangsul-angsul. Tunduk aja ya sudah. Nah, itu. Kadang nang mahantem ke kuitan kada. Menampar ke kuitan badi sangiti kuitan ya kalah. Ujar orang nyawa nih luput, artinya menampar kuitan. Luput napa? Luput cukup biasain tak kipai aja ya kalah. Nah, itu tah. Salah ngarannya itu. Nah, kemudian di dalam surah Toha pulang kita bersambung adalah di dalam surah Toha. Ya bana umma la ta'khud bi lihyati wala bi raqsi. Jadi pulang ada ayatnya di situ nang kisah Nabi Musa nih. Ya bana umma la ta'khud bi lihyati wala bi raqsi. Ya bana umma, wahai anak mama ulun. Hak itu kata-katanya biang. Kadeda anu ujar Nabi Harun nih kan kayak kalau lah Nabi Musa sarek langsung mengacak anu janggut Nabi Harun, langsung mengacak lawan kepala Nabi Harun. Itu tah langsung dikacak sidin, sarek sidin. Kenapa? Napa ini ditinggali umat, sanya umat sasat. Nah, itu tah.
Mengacaknya itu jar tangan kanan di kepala, nah model kayak ini nah ini tangan kanan di kepala, tangan kiri di janggut mengacaknya. Makanya tadi surahnya ya bana la ta'khud bi lihyati wala raqsi. Wahai anak mama ulun, jangan dikacak janggut ulun. Nah, mengacak janggutnya itu Nabi Musa pakai tangan kiri Nabi Musa, wala bi raqsi pulang, dan jangan dikacak kepala ulun. Jadi Nabi Musa tuh mengacak kepala Nabi Harun dengan tangan kanan. Jadi model kayak ini Bang, nah dikacak. Jangan dikacak. Wahai anak mama, kadenang dang sanak. Ada. Musa, ada juga padahal kan Nabi Harun ini kakak ding, kada juga. Nah itu. Cuma kata-katanya iya bana wahai anak mama, kadenang anak abah atau ada? Wahai anak mama, kenapa? Karena dzikrul yuskinul godok. Disebut mama itu menenangkan akan kemarahan. Nya bila nyadang sanak telah bakalahi ingatakan ya kuitan insyaallah ampeh bakalahi nyawa jangan bakalahi ingatakan kuitan nyawa nyawa asa apa ngarannya selasung kah yalah apa ngarannya tah apa nang menumbuk tuh apa ngarannya tah lasung juga ya ulah nang di bawah tuh tah nah nyawa selasung jangan hendak pena bakalahi bedang sanak kan kasihan nyawa disambat mama tuh ada kegampangan ampih sarek insyaallah tuh ampih sarek disambat mama tah ganang mama nah kayak itu tah ganang mama nah kayak itu iya nang ampih tuh anak sarek padahal hamuk dang apa ngarannya diganang mama ya kayak itu tah kenapa yo jadi diganang mama tadi disebut mama ampih bakalahi kenapa karena anak itu pian sama anak bakalahi nang sakit hati kuitan dang sanak sama dang sanak bakalahi itu nang sakit hati itu kuitan ya nang jero orang napa nyawa diganang kuitan nyawa sudah tinggi darah kalau pena pecah pembuluh darah gara-gara nyawa bakalahi diganang kuitan orang mahapusakan liur wara yalah orang baampik wara nah itu tah orang bekuryak wara mama seorang nang sakit hati. Nah disebut mama itu ya nang akhirnya Nabi Musa itu pian melapas lawan janggut. Cuma sawat takacak tadi ya nang putih. Janggut nang takacak putih, janggut nang kada takacak hirang. Nah itu tah. Nah kemudian ulang. Di ayat lain tapi ada juga di ayat lain. Inni khasyitu an taqula farraqta baini baina bani Israil walam tarqub qauli jarada ta inni khasyitu ujar Nabi Harun ulun ni takutan bahwa aku ni takutan bahwa ikam berucap kita berpisah aja sudah takutan kalau pena ini gara-gara ini akhirnya kita bercerai-berai takutan. Nah jadi ini pulang satu pembelajaran bilanya ada apinya datangkan pulang banyunya. Karena kenapa? Karena bilanya api bertamu api ya kebakaran akhirnya telah. Nah itu tah. Jadi bahasanya telah sama kita dua laki bini juga nang laki sarek nang bini malamahi. Nah itu tah. Nang bini pulang sarek nang laki pulang malamahi. Jadi mau nang bini sarek nang laki sarek ya nang bahantem akhirnya tah. Nah itu tah. Ya nang pepecahan piring dah. Maka piringnya masih kreditan ulang. Ya nang jer laki kada kau lagi nukar piring kaca nih tukang piring plastik aja. Jadi bakal lahi kayak apa aja timbe aja piring plastik kada pecah ya Allah. Nah itu kan. Nah itu penghikmahnya bisi perang plastik nih lah. Sama nang abah sarek, nang anak sarek wah. Ya nang berjadian dah akhirnya tak. Nang kakak sarek, nang ading sarek juga ya nang bisa berpisah tak. Nah jadi ujar nih Nabi Harun kakak ini khasyitu aku takutan ikam tuh kena berucap farokta kita berpisah aja sudah aku takutan kenapa karena sejatinya memang Nabi Musa ada bisi jamaah ada bisi pengikut Nabi Harun pun ada bisi pengikut jadi Nabi Musa nang keras lah itu ada pengikutnya ini ada nang ketujuh lawan nang keras yalah Nabi Harun nang lamahan, Nabi Harun ini kan lamahan, bapandar sedin dah. Itu ada pengikut juga, ada nang katujuh lawan nang lamahan pulang. Jadi apa aja la nufarriqu baina ahadin mir rusulih. Kita kada boleh membedakan di antara guru-guru itu bagus seberataan, tapi yang penting ahlus sunnah wal jamaah lah.
pemenang gurunya sasat kada bagus juga ya lah. Jadi nampaknya Ahlus Sunnah wal Jamaah bagus seberataan. Ada nang ketujuh beloco-loco ya lah. Nang ketujuh beloco-loco barangkali supaya menggembirakan hati menggembirakan hati murid. Jadi bilanya gembira hati tertawaan nyaman kau masuk ilmu di muntung situ. Ya kan terkadang bila tertawaan tuh mengalangkang kalau tertawa buka muntung ya nang nyaman masuk ilmu di situ Itulah makanya ada di antaranya Kenapa jadi bertatawaan di majelis? Jawabannya karena bila tertawa terbuka muntung, bila terbuka muntung nyaman memasukkan ilmu lewat muntung itu. Jangankan ilmu gumbiligin masuk. Ya lah itu Jadi bagus saja juga ada guru nang beloco-loco. Aku kada himung jar lawan guru nang beloco-loco. Nah ada aja juga pulang guru nang kada beloco-loco nang istilah sidin pengajian tuh datar aja. Kada istilah beloco-loco kayak itu Ada juga. Nah bagus seberataan. Nah itu nang kada bagus tuh kada mengaji itu nang kada bagus lah. Qad alima kullu unasim masyrabahum. Tiap-tiap manusia itu mengetahui di mana tempat minumnya. Ada nang ketujuh lawan kopi, ada nang ketujuh lawan teh. Jadi bagus seberataan gitu Nang ketujuh lawan kopi ya minum kopi, nang ketujuh lawan teh ya minum teh. Jadi bagus seberataan. Nabi Harun ada diisi jamaah, Nabi Musa ada diisi jamaah. Ini termasuk satu masa dua nabi. Itu satu masa dua nabi. Jadi mun ada satu kampung dua ikung tuan gurunya kada jadi masalah. Ada nang sampai 3 nabi. Nabi Isa, Nabi Yahya lawan Nabi Zakaria. Ya Allah, Nabi Isa, Nabi Yahya lawan Nabi Zakaria. Berarti satu kampung ngarinya 3 ikung nabi. Dalam satu masa 3 nabi kayak itu Adapun Nabi Musa lawan Nabi Harun kan dalam satu masa dua nabi itu kada jadi masalah. Masing-masing ada diisi pengikutnya. Dan Nabi Isa lawan Nabi Yahya pun berbeda juga sebenarnya metode dakwahnya Ada kalau kita pernah mempelajari sudah Nabi Isa itu pian dakwah sidin lebih ke mencari kampung-kampung nang jahat. Itu dakwah Nabi Isa. Jadi di mana-mana kampung nang jahat didatangi sidin. Di mana-mana kampung nang ada bahasa kitanya minuman keras, nang mana-mana ada kampung nang bajinah, nang maksiat lah didatangi sidin itu Nabi Isa. Adapun Nabi Yahya pulang dakwahnya itu mendatangi tempat-tempat nang kebaikan. Nah model kita nang kayak malam ini datang ke masjid, datang ke musalla. Itu dakwahnya Nabi Yahya. Berat pian dakwahnya Nabi Isa mendatangi tempat mendatangi tempat kejahatan itu berat. Berat kok kurang kuat ya Allah seorang tuh umpat juga akhirnya. Oke, sedakwah nih lah ke tempat orang nang baju desanya seorang umpat juga mah hampas judi. Ya Allah, ya itu berat nang kayak ini berat. Nang nyaman tuh model kayak nang kayak ini Kurang ahlul khair seberataan gitu insyaallah orang-orang nang baik seberataan. Nah itu dakwahnya Nabi Yahya. Jadi ujar Nabi Yahya Nabi Isa, kenapa ikam itu jadi dakwah ke tempat-tempat orang nang jahat? Ujar Nabi Isa, aku ini dakwah ke tempat nang jahat-jahat karena aku ini dokter. Ngaran dokter mencari orang nang garing. Nah itu Jadi aku nih dokter aja sedian. Ngaran dokter tuh mencari orang nang garing. Mun orang nang baik, apa lagi diobati? Orangnya baikan seberataan. Ya kalah di masjid orangnya. Mun orang sudah baik seberataan. Ujian Nabi Isa apa lagi didakwahi? Nah model kayak itu Nang kada nang didakwahi itu orang-orang nang belum ke masjid. Ujian Nabi Isa. Orang-orang nang ahlus syar, orang-orang nang jahat. Nah itu nang didakwahi. Mun nang orangnya sudah baik apa lagi didakwahi? Bujur juga ujian Nabi Isa Karena aku nih dokter. Amun nang orangnya baik apa diobati? Itu. Ada kisahnya pian dokter di Mesir dokter dari Mesir itu membuka praktek di Madinah. Sekalinya dihadangi sebulan 2 bulan dokter Mesir tadi kadedan nang beobatnya. Kadedan nang datang ke praktek rugi ini nih kadedan dapat duit ya Allah.
Lalu betakon bebuhan ikam nih kadidanang garingnya kah? Napakah jadi kadidanang obatnya wadahku nih? Lalu ujar bebuhan Madinah, kami kadidanang garingnya. Kenapa? Karena kami ini bisi nabi. Karena kami ini bisi nabi nang memadahkan makan sebelum apa jar? Apa intinya itu Nabi Muhammad mengajarkan kita jangan kanyang. Intinya kayak itu tah, jangan kanyang. Bahkan Nabi Muhammad melajari kita untuk berpuasa. Oh, ujar nang dokter Mesir tadi, cucuk ini pengobat nang paling paten. Nah, jadi penting juga nih kita nih, jangan tapi rancak kanyang. Kalau perlu rancak lapar. Ada padilah rancak lapar. Kadeda padilah rancak kanyang tuh kadeda. Di dalam kitab boleh misalnya faidah kanyang tarus tuh kadeda. Jadi kayak apa kita ini supaya rancak lapar daripada kanyang, insya Allah kada mau berpenyakitan. Kalau perlu tadi puasa. Itu tah, kalau perlu puasa. Bahkan penelitian itu pian ada nang sampai memadahkan jar amun kawa itu barangnya dalam seminggu sekali kah atau setengah bulan sekali kah, itu puasa 20 jam. Udah kegampangan kada makan 20 jam. Amun kita puasa tuh kan itu 12 jam aja dah. Mulai jam 5 subuh atau jam 6 nih lah. Mulai jam 5 lah sampai jam 6 misalnya kan sekitar 12-13 jam aja. Ada ini puasa 20 jam. Itu jar ketika puasa 20 jam kada makan 20 jam itu kena apa ngarannya? Lu kada paham juga intinya sel-sel nang kada baik itu dimakan. Sel-sel nang kada baik tah itu dimakan oleh tubuh kita sehingga hilangan sel-sel nang kada baik tadi. Tapi mun kita makan terus, akhirnya apa tubuh kita ini memakan makanan yang kita makan. Tapi bilanya kita kada makan, akhirnya sel nang ada di tubuh kita nih memakan sel nang kada baik, sel nang hancur, sel nang rusak itu dimakannya digantikan pulang dengan sel nang bagus. Ujar ya Allah, mungkin paham juga bang lah. Cuma intinya bagus kita amalkan tadi, jangan tapi rancak kanyang. Intinya kayak itu tah. Iya ujar nang ujar dokter Mesir cucuk kayak artinya kadang nang obatnya ikam itu adalah pengobatan nang luar biasa nang diajarkan oleh Nabi Muhammad. Kada pernah kanyang bahkan rancak berpuasa. Jadi mun orang tolak yang katujuh berpuasa insya Allah kada penyakitan. Bahkan nila mun kita nila kada puasa sampai jam 9 aja pian kada makan parot tu gelorokan. Emah. Ya Allah emah. Tetapi amun kita puasa itu kadida istilah nang mun lapar tuh nyata ya bang lapar. Cuma kadida nang istilah nang golorokan parot nang sakit padih parot masa kadida. Kenapa? Nya itu puasa penyembuh tadi. Nah itu. Nah kemudian ulang napa lagi jar. Nah itu tadi maksudnya jadi mengesahkan tentang dokter Mesir tadi. Dokter itu kan pasti mencari nang garing. Nah itu tamun nang sehat aja ya. Nah akhirnya dokter Mesir tadi pian berjauh daripada Madinah ta. Kenapa kada payuk ke praktek? Tadi nang bawa obatnya orang gitu ta. Nah kayak itu juga Nabi Isa, aku ini dokter, aku mencari orang nang garing. Artinya orang garing itu orang nang maksiat, makanya kena aku obati orang nang maksiat tadi. Ia saudara tua Nabi Allah Musa. Oh, jadi Nabi Harun ini saudara tuha. Kalau kada salah jar tatuha Nabi Harun 3 tahun. Jadi 3 tahun tatuha Nabi Harun hanya Nabi Musa kayak itu tah. Kenapa jadi Nabi Harun kada dibunuh? Karena kayak ini kisahnya. Karena Nabi Harun tuh lahir di tahun nang Fir'aun belum baca carian lagi. Jadi kisahnya kayak itu. Fir'aun itu bermimpi pian. Fir'aun nih, Fir tuh lari, Aun tuh behera. Fir'aun, Fir tuh lari, Aun tuh tebehera, artinya lari tebehera. Kenapa? Karena Fir'aun itu asalnya 40 hari sekali behera. Makanya emang aku Tuhan. Nah itu tah, mun kita kan terkadang setiap hari behera tah. Ada ini Fir'aun ini 40 hari sekali behera, 40 hari sekali behera. Tapi ketika melihat ular Nabi Musa nang ganalnya luar biasa, ya nang dalam sehari 40 kali tebehera pulang. Ya nang Fir'aun, Fir tu lari, Aun tu behera, artinya lari sambil tebehera. Nah itu tah. Jadi Fir'aun itu bermimpi melihat api datang dari Mesir.
Sekalinya dalam mimpi tadi apinya membakar rumah Kibti. Kibti ini bebuhan Firaun, bebuhan suku Firaun, Kibti. Adapun rumah Bani Israel, nah Bani Israel ini pulang bebuhan Nabi Musa. Jadi ada bebuhan Kibti, ada bebuhan Bani Israel. Api tadi membakar bebuhan Kibti aja, kadang membakar bebuhan Bani Israel. Lalu melihat nangka itu dalam mimpi, langsung Firaun tadi datang kepada ahli takwil mimpi. Nah, apa yuk mimpiku? Ujar nang ahli mimpi, ini karena menunjukkan bahwa kerajaan pian akan hancur. Kan pian dari Kibti. Sedangkan Kibti di dalam mimpi pian rumahnya terbakar. Berarti kerajaan pian akan hancur. Berarti di tahun ini akan lahir anak-anak anak lelakian nang akan menghancurkan kerajaan pian. Firaun pian abut. Kenapa? Kalau pena kerajaan seorang dihancurkan, Tuhan ada jara satu takutan. Kan ngaku Tuhan. Kalau ini lah, ana rabbukumul a'la nih, aku Tuhan kamu, ujar Firaun, ngaku Tuhan, sangkanya Tuhan aja apa? Takutan. Kerajaan hancur, Tuhan apa itu ya oleh. Nah, jadi Bapak kayak apa ujar Firaun? Ujar nang bunuh Jadi anak-anak lelakian nang lahir di tahun ini bunuh. Itu pian ada madakan sampai 70.000 kenanakan nang dibunuh. Nang lahir tah di tahun itu kan model kayak Mesir tuh kan luas itu sampai 70.000 lelakian nang dibunuh nang bilanya lahir. Lihat aja Firaun, anak lakian kebinian, lelakian bunuh. Ada nang sampai nang ngarannya apa ngarannya nang betianan tah itu ada nang sampai dibunuh anaknya di dalam tianan. Kalau pena lahir lelakian, saking takutannya tuh pian. Bahkan bilanya ada nang betianan pulang, itu ada nang pendamping tentara Firaun. Jadi bila melahirkan langsung lihati anaknya. Nah, itu mata-mata Firaun. Nah, di zaman itulah Nabi Musa lahir. Ya nang Nabi Musa tuh pian mulai lagi lahir itu sudah jadi buronan sudah. Nah, itu sudah jadi buronan. Nah, kemudian Nabi Harun ini digelar dengan Muhabbab karena ia dicintai Bani Israel. Oh, Bani Israel himung bana lawan Nabi Harun. Kenapanya Nabi Harun ini kada penyarikan? Nabi Harun ini apa? Orangnya lemah lembut. Ya kalah. Ya ujurulun. Kuitan nih lah. Ini memang karakter manusia lah, karakter manusia tah. Karakter manusia itu ketujuh lawan nang penyayang. Ini memang kayak itu karakter manusia tah, ketujuh lawan nang penyayang. Mama, ya, jadi pian dua laki bini itu bagus aja tapi pian ada nang penyarekan, ada nang lemah lembut. Kada bagus juga nang umat penyarekan, nang abah penyarekan, ya anak kajun tak. Ya kada bagus juga. Bukah ke kamar sini disangiti mama. Bukah kamar sini sangiti abah pulang. Bukah ke rumah kai dihukum makan kai pulang. Mana kada gampangan jadi anak nenek. Itu karena pian bila Tuhannya bisa jadi mafia tuh ya Allah. Nah itu tah. Nah jadi atau mamanya penyayang lembut, abahnya lembut, kada kawa juga pulang. Ya anak tadi jadi manja. Jadi bagus tak. Nah kebanyakan pian nang mama ini penyarekan kebanyakan. Oh mama tuh penyarekan tak. Nyesin banyak bisi muntung bang ya Allah itu adalah. Nah jadi penyarekan nang abah penyayang biasanya tak. Nah anak waktu hidup bada dua, mama penyarekan abah penyayang. Itu waktu hidup bada dua otomatis nang paling disayangi anak adalah abah. Kenapa? Hendak lawan mama, mama bilang celeng mata. Nah itu tak. Ya nang lawan abah aja akhirnya. Cuma pian ketika meninggal bada dua, itu nang paling dirinduakan adalah kuitan bini. Kenapa? Uma sadar jakanya kada mama menyangiti kada sekolah kan kada sekolah sangiti mama jahnya kada mama nang menyangiti sako bisa kada alim seorang, sako bisa kada membaca, kada kawa membaca manakib, sako bisa kada kawa berkhutbah, sako kada sukses nang kaya ini ujar nang anak tah. Jadi alhamdulillah mama dulu penyarekan. Nah itu tah. Kenapa? Seandainya kada disangiti sidin kayak apakah nek? Nah itu. Dan ulun termasuk orang nang menangis membaca Quran disangiti.
Itu tah. Jadi dulu harus baca Quran. Jadi belajar wadah guru tadi itu asal melajari juga sih kan. Jadi salah kah? Panjang handapnya bujur kah kada kah? Harus saja. Ya memang kayak itu kan D5 kah? D5 kah? Apa enggak D5 kah? Yalah. Apa D5 juga ngarannya nih. D5. D5. Barang aja tah. Ya Allah. Betul tangah aja menang kayak itu aja kan adalah. Memang curhatan guru madrasah, curhatan guru-guru nang melajari Quran di kampung tah. Apang guru ajar hendak kada dinaikakan inyana ampih. Jadi baik naikakan ya sudah kayak apa panjang handapnya asalnya hakon mengaji. Ya nang akhirnya pian masuk ke SD tah wadah ulun padahal Quran sudah sakalinya dites jilid 1 kan kada lulus. Nya ngaran mengaji di kampung tuh asal naik. Tapi tadi gurunya ada alasan juga kenapa mun kada dinaikakannya meraju, bila meraju ampih. Ya napaksa dinaikakan terus, tapi pulang efek sampingnya naikakan terus kepada Quran soalnya membaca bilang alif lam apa alam lamas ya Allah, alif lam mim sodnya alam lamas ya itulah. Nah, jadi itulah D5 tadilah daripada guru nang mengaji tadi. Nah jadi ngaran ulun mengaji di wadah guru leh. Bahkan pulang berduaan juga sebenarnya ada orang banyak kan. Jadi bapadahnya tamat sudah 2 kali tamat. Jadi tes di rumah tuh mbak dites di rumah hampir panjang handapnya itu talanggar tuh Bang. Iya nang pokoknya kada boleh berkawanan kecuali bujur dulu mengaji pian menangis ulun. Tetapi ya tadi karena kuitan penyarikan alhamdulillah bisa membaca Quran. Coba jakahnya kada bisi kuitan nang penyarikan tah kada kawam baca Quran. Akhirnya termotivasi ngaran hendak main bola juga tah kayak orang. Ngaran hendak kakawanan juga pokoknya berhimat tuh Bang melancari. Nah itu tah. Sama juga tuh pian guru nang penyayang lawan guru nang penyarikan jelas murid tuh ketujuh guru nang penyayang daripada penyarikan. Tetapi kena umbah tamat sekolah hanya tahu tuh kena rasa tah. Nah kemudian ulang napa lagi yang beriman dengan sebab sifat kasih sayangnya. Kayak itu. Yang kasih sayang tadi muhabbab orang nang dicintai. Adapun yang munafik hendak benar menipu dan membunuh Nabi Allah Harun, lebih-lebih lagi waktu Nabi Allah Musa munajat ke Tur Sina. Jadi kayak ini nang munafik itu kita catat yaitu adalah Musa As-Samiri. Itu toh Musa Nah ini satu pelajaran pulang. Kenapa pelajarannya? Musa bin Harun itu orang soleh. Tetapi Musa ini dididik oleh Fir'aun. Artinya sedangkan Musa As-Samiri itu anak penjinah. Abahnya kada ketahuan. Tapi dididik oleh Jibril. Nah, ini pelajarannya apa ya? Pelajarannya orang-orang tua nang soleh itu pengaruhnya luar biasa kepada seorang anak. Itu tak pelajarannya. Kuitan nang soleh itu pengaruhnya luar biasa kepada anak. Padahal kan Nabi Musa di dalam asuhan Fir'aun dah. Tapi ternyata Nabi Musa kada sasat kayak itu dah. Padahal dididik Fir'aun. Kenapa? Karena Nabi Musa itu berasal daripada abah nang soleh. Nah, lain Musa As-Samiri. Musa As-Samiri itu berasal daripada abah nang kada tahu di mana abahnya. Anak jinah. Itulah anak jinah itu tah, anak kampang ke bahasa kitanya nah. Walaupun dididik Jibril tetap munafik juga. Nah itu tah. Jadi kita sebagai orang tua kita solehakan diri kita, insya Allah anak kita pun soleh juga. Kita pelihara diri kita, insya Allah anak kita pun memelihara juga lawan dirinya kan. Nah itu tah. Sekalinya tahu Nabi Musa bahwa nang menyesatakan ini bukan Harun, bahkan Harun pun hendak dibunuh. Siapa nang menyesatakan? Nang menyesatakan sekalinya Musa As-Samiri sekalinya sama-sama Musa. Tapi Musa As-Samiri, kada Musa bin Imron enggak ada, tapi Musa As-Samiri. Sekali nang menyesatakan ini Musa, bukan salah Nabi Harun. Nabi Harun kada salah, bujur aja. Bahkan Nabi Harun hendak dibunuh juga. Si Musa As-Samiri ini nah
si As-Samiri ini nanang mau olah penyebabnya jadi orang tersembah apa tadi anak sapi kah? Anak sapi nih. Jadi manakala tahu Nabi Musa bahwa As-Samiri ini pian nang menyesatakan ya nang Nabi Musa langsung hendak membunuh Samiri tadi. Langsung didatangi Nabi Musa Samiri tadi hendak dibunuh kan keras nih Nabi Musa nih. Langsung hendak dibunuh sidin lalu diwahyuakan Allah. Ujar Allah Ta'ala lawan Nabi Musa, la taqtul Samiri, jangan dibunuh Samiri itu jangan dibunuh. Itu tah, Samiri itu jangan dibunuh. Fa innahu sakhiyun, karena Musa As-Samiri itu orangnya pemurah. Nah, ini pulang pelajaran bagi kita. Padahal orangnya munafik. Mau olah orang itu apa tadi? Menyembah anak sapi. Hendak dibunuh Nabi Musa, ujar Tuhan jangan dibunuh karena inya pemurah. Allah Ta'ala menghargai pemurahnya si As-Samiri ini tenang. Nah apalagi nang kita nih nang orang nang beriman lawan Tuhan, lalu kita pemurah, makinnya dihargai Tuhan. Falahum ajruhum inda rabbihim kah? Wala khaufun alaihim walahum yahzanun, makinnya dihargai Tuhan. Samiri aja toh dengan pemurahnya dihargai Tuhan. Penolak bala nih, ketidak hanya kada pemurah yang dibunuh Nabi Musa. Untung pemurah, tolak bala. Nah, mudahan kita pemurah nih lah. Tapi nang dituruti pemurahnya lah, jangan Samirinya nang dituruti. Itu tuh lah. Ya, itu tuh. Jadi nang dituruti itu pemurahnya itu nah. Mbah Pang Tuhan kayak apa Tuhan nih Samiri nih? Cara penyelesaiannya Mbah Jirpian jangan dibunuh karena inya pemurah. Jar Tuhan kayak ini aja, ukhrujhu min indik, keluarkan usir dari kampung kayak itu aja. Rana ya sudah. Usir dari kampung. Iya nang ada ayat pian qala fadhhab fa innalaka fil hayati an taqula la misas. Ujar Nabi Musa nih. Saharek yo Nabi Musa. Ujar Nabi Musa, ikam fadhhab. Bejauh sudah ikam. Dan ikam karena selama hidup ikam berucap antaqula la misas, jangan sentuh aku. Di model kayak bahasa kitanya model dikutuk Nabi Musa. Untuk bahasa kasarnya malah model kayak dikutuk Nabi Musa ikam kan. Ikam berjauh aja sudah. Ikam keluar dari kepada kampung sini, tapi lah ingatakan ikam semasa hidup ikam berucap karena jangan sentuh aku. Haro dasar bujur. Samiri dapat ajab. Napa? Bilanya ada orang nang menyentuh Samiri selama hidupnya, ada nang menyentuh itu nomor satu awaknya Samiri langsung panas, kemudian awak nang menyentuh langsung panas. Jadi Samiri sentuh itu awak Samirinya panas, awak nang menyentuh panas, makanya orang kada hendak menyentuh dan Samirinya pun kada hendak juga disentuh. Kenapa? Karena bilanya ada orang bersalaman panas awak Samiri. Ulun pian memikirkan kayak apa Samiri ini bebini. Ngaran bebini itu kan otomatis bahasa sentuhan nih. Kada mungkin kada bahasa sentuhan. Ya Allah. Bejauhan kada mungkin. Nah, berarti bisa kada sing binian kok sampai mati nih lah. Orang kada hakon bersalaman kenapa? Ya tadi panas awak. Nah, itu tah. Nah, ia di langit kelima yang didudukkan Allah pada makom ta'lim karena ia mengajar dengan Bani Israel yang mengelilinginya. Nah, jadi di atas langit nang kelima itu Nabi Harun pian belajaran sekalinya di sini. Nah, walaupun sudah meninggal tapi ruh-ruhnya mengajar bebuhan Bani Israel. Jadi murid-murid kayak itu jokolah kayak karomat Imam Syafi'i. Di dalam manakib Imam Syafi'i itu pian Imam Syafi'i itu balalajaran di bawah arasy dan dikelilingi oleh murid-murid sidin pulang sampai sekarang dah. Nya apa ngarannya berarti pengajian itu nikmat berarti hadir majelis salim itu nikmat. Buktinya balasannya itu tetap belajaran karena belajaran itu jadi nikmat. Nah, barangkali pian belum paham lagi lah. Contohnya ini nah. Waktu Isra Mi'raj Nabi Muhammad tuh pian pernah melewati kubur Nabi Musa. Jadi waktu Isra Mi'raj melewati kubur Nabi Musa, sekalinya Nabi Musa itu di dalam kubur sembahyang. Itu tah. Jadi waktu Isra Mi'raj melewati kubur Nabi Musa, sekalinya dalam kubur sembahyang. Berarti menunjukkan sembahyang itu nikmat. Buktinya gawian sembahyang itu dikembalikan pulang ke dalam kubur. Jadi Nabi Musa itu menganggap sembahyang itu adalah nikmat. Nah kayak itu.
barangkali mun kita nih lah merasakan sudah hadir majelis taklim nikmat, insya Allah karena ketika kita di dalam kubur tuh karena ada juga tuh majelis taklim karena tak. Nah itu sebagaimana Nabi Harun sampai meninggal pun di langit nang kalimat tetap belajaran, berarti menunjukkan belajaran tuh nikmatnya kan di dalam kubur tuh dapat nikmat atau dapat siksa. Ternyata Nabi Musa sembahyang, berarti sembahyang tuh termasuk nikmat berarti kayak itu tah. Karena di dalam kubur tuh bermaulitan karena tah. Nyamaulitan tuh hukum nikmat juga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya Rabbi ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa hab lana min azwajina wa dhurriyyatina muttaqina imama wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.